Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ustaz na laata famille on hino ɓe jam. Alhamdulillah. Aɗa jogi ɗo landal. Landal ngal ko yowndiri ko fii mawɓe am ɓen. Ɓe yamiri mi ɗo waɗugol ko weltaala, walla shirku, yahugol Ceerno Baatini. Jooni non ɓe noddi lan ɗo, ɓe yahanay lan Ceerno Baatini fii wallitagol fii lekki arsike, fii lekki bonɓe, fii hijaabu. Jooni yimɓe ɓe ɗum moƴƴa, jooni non ɓe jokki lan tun, newna ɓe ɓe yaha. Walla si mi hooti toon, ɓe inna mi yaha, mi ɗaɓɓita sababuuji ko ceernooɓe yimɓe ha ɗum moƴƴa, ɗum no harmi. Jooni non, en lan jooni, ɓe ñaaɗani lan, ɓe wi jooni, ɓe non, Allah waɗata barke e ma, parce que a jokkata ko mawɓe ma ɓe jokki kon. Jooni non, ko ɓe innata Allah waɗata barke e an, est-ce que ɗum ɗon, no on du'a ɗon no jaabo e an, no ko ɓe innata Allah waɗata barke e an, est-ce que ɗum on huuɗi lan non, walla? Parce que ɓay ko ɓe yamiri mi ko mi waɗani ɗum quoi. E hara ko ɗum ɗon lanndal ngal si nga faamnike. E assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on hiwritaama, on hiwraama, on toranaama Allah jam e kisiyee. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، musiɓɓe tedduɓe, barkinaaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on weltanaama e ngal lanndal mon labaangal, lanndal barkinaangal. Wallahi, ɗum ɗo no seedintinana en, haray mawɓe men ɓen, mawɓe men buy, maa yoga e mawɓe men, ko ɓe wi'ata kon en accitii ko tawruɗen ɓe, haray piiji buy no ton, ko piiji tawayɗi ɗi haanaaka jokkeede. En nanii e ngal lanndol ɗoo, mawɓe ɓen maakanii ɓe banndiraaɓe men worɓe ɗoo, wonndema ɓe huɗii ɓe, Alla watta barke e maɓɓe, ɓay ɓe jokkataa ko ɓe tawri kon mawɓe maɓɓe ɓen. Subhanallah. Ko ɗum waɗi, naa ko goɗɗo tawi tawraa kon o jokkirtee, si tawi ko o jokki kon naa ko moƴƴi. Kaa'inan man kaana, wonɗo woo wonɗo. Haray ka ɓe maakugol mo wonndema on Alla watta barke e mon, wallahi. Hella ɗon on ko onon Alla waɗi barke e mum. Si tawi no woodi marɗo barki, wallahi ko onon. Wallahi si no woodi marɗo barki, ɓayle ko on marɓe barki, ko onon wi'aaɓe ɓen Alla watta barki e mon, sabu on salike yawde ka shirku, wallahi. Haray sikke woo alaa neene e baaba, si du'anike ɓiɗɗo mum, Alla jaabinay. Si du'anike, Alla jaabinay. Sikke woo alaa neene e baaba, si ɓe huɗii ɓiɗɗo maɓɓe, Alla jaabinay. Kono ko si tawi non wonii ɓiɗɗo on faggitanike kuddi ndin. Du'aa kadi jaabotooɗo on ɗaa ko si ɓiɗɗo on faggitanike du'aa on. Est-ce que en faami? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن." Ɓe maaki du'aaji tati ko jaabotooɗi, sikke woo alaa e jaabagol majji. "وما هي يا رسول الله؟" Ko honɗun woni ɗin, an Nelaaɗo Allah? Nelaaɗo maaki, no du'aa arano on, "دعوة المظلوم." Du'aa neɗɗo tooñaaɗo. Sa tooñii goɗɗo, o du'ike hoore maa, kontor maa, pellet Allah jaabinay du'aa on. Wa ɗiɗaɓo on, "ودعوة المسافر." Du'aa wonɗo e hoore voyage. Oo ɗoo kadi si torike Allah, Allah jaabinay. Tammo on, "ودعوة الوالد على ولده." E du'aa mo baabaajo toranto ɓiɗɗo mum on. Noddaandu ndu baabaajo noddata e dow ɓiɗɗo makko on. Ɗun ɗoo non foti ko kuddi o noddi, foti ko ko moƴƴere o toranii mo. Foti ko ko boni o torii e dow makko, foti ko ko moƴƴi o torii e dow ɓiɗɗo makko on. Allah jaabinay. Mais à condition yo taw hara wonaa e hoore tooñe. Tentinii kuddi ndin. Haray maakugol ɓee baabiraaɓe men ɗoo, ɗen torii Allah yo Allah fewnu ɓe. Ɓe annda wonndema wallahi ko onon woni e hoore goonga on, kamɓe wonaa e goonga ɓe woni. E on domaine ɗon, yo Allah anndin ɓee baabiraaɓe men, wonɓe on menasude ɗoo, wonɓe on kambande ɗoo, yo on yahu ka karamoko, waɗon shirku fii lekki arsike e lekki hijaabu e lekki ɗun e ɗun, on yeetike ɓe no harmi, ɓe inni kamɓe ko maa tun waɗon, si naa ɗun ɓe huɗay on, si naa ɗun Allah watta barki e mon. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on fewnu ɓee baabiraaɓe men. Ɓee ɗoo ɓe muutike. En torike Allah yo Allah yiltu ɓe. Wallahi ko onon woni e hoore laawol ngol e on domaine ɗon. Kamɓe ɓe alaa e laawol ngol few. Sikke woo alaa. No woodi goɗɗum ko goɗɗo dutata. No woodi goɗɗum ko goɗɗo dutata. Ɓee baabiraaɓe men ɗoo, ɓe alaa e goonga few. Onon, ɓee lanndiiɓe ngal lanndal. E fee ɓee baabiraaɓe mon hino ko watton kon. Si leydi ndin e kammu ngun hiɓɓondirii, wota on nunnan ɓe ɗum ɗoo ilaa yawmil qiyaama. Si ɓe faalaa chaque foofaango maɓɓe, ɓe huɗay on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si tagaaɗo udditii hunduko mum, o townii ɗenngal makko, o wi'i yo Alla huɗu kaari, kuddi ndi o huɗi ndin ndi immoto ndi yalta ka hunduko makko, ndi yaha haa ka kammu aduna ɗoo. Si tawii mo o huɗi on ko e hoore tooɲe, wonaa e hoore goonga, kuddi ndin ndi lanndoo udditaneede baafe ɗe kammu ngun fermé, wi'a a naatataa ɗoo, yiltito ka iwɗaa ɗon. Yiltito ka iwɗaa ɗon. Kuddi ndin ndi arta e joom mum. Annuyee bonɗo ko a tambanti loonde. Naa ɗum mawɓe maakata? Annuyee bonɗo ko tambanti loonde. Alqur'aana wi'i, "Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli." Ko ɗum woni annuyee bonɗo ko tambanti loonde. Haanaa yiltitugol retour bonɗo e hoore, sinaa e hoore neɗɗo miijiiɗo ko boni. Mo asii ngayka jam forka wota o luggin. O anndaa sinaa kanko unotoo ton. Haray ɓee baabiraaɓe men ɗoo, yo Alla fewnu ɓe, fewna en. Yo Alla anndin ɓe ko shirku hulɓiniiɗo, naadayɗo goɗɗo yiite jahannama khaalidan mukhalladan nder ton. Ko ɗum ɓe woni noddude ɓiɗɗo maɓɓe on e ɗum. Onon ɓee lanndiiɓe ngal lanndal, wallahi, thumma wallahi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Nelaaɗo maaki, ɗoftaare alanaa tagaaɗo yo o ɗofte e hoore yeddugol Alla subhanahu wa ta'ala. Yahugol shirku ko geddi Alla, ko kufru, ko shirku, hay gooto ɗoftetaake e ɗum ɗon, wonaa baaba, wonaa neene, wonaa moodi, wonaa ɓeyngu, wonaa kaari, wonaa kaari. La ta'ata li makhluqin, ɗoftaare alaa ɗoftande tagaaɗo, fi ma'siyatil khaliqi, e nder ka yeddugol Alla. Tata ko e geddi Alla a haanaa ɗoftaade hay e gooto. Ka'inan man kana ala wajhil ardi. Wonɗo wo wonɗo, wonɗo e hoore leydi ndin. O ɗoftetaake few. Donc, haray ko woni tun, yewtiree ɓe needi, hay si ɓe kambii, wota on jaabo. Hay si ɓe ɲaaɗii, wota on ɲaaɗu onon. Hay si ɓe ɗumannike, wota ɗum ta on taƴo ɓe. Hay si on noddii ɓe, ɓe ƴettataa telefon. Hay si ɓe maaki, "Terto lan, wota okkoran, wota waɗan ɗum e ɗum," onon ko mawɓe mon. Jogitoree ɓe needi, jogitoree ɓe teddungal. Si on okkorii ɓe, ɓe jaɓaali, ɓe inni fanni on waɗaali e ko ɓe maaki kon, on ta on okkor ɓe, hiɗo waawi rewrude en direct. Waɗanon ɓe jokkon haaju mon. Thumma taj'alu baynaka wa baynahu, thumma taj'alu Allaha baynaka wa bayna. Waɗaa hakkunde mon, waɗon hakkunde mon e Alla, waɗon Alla hakkunde mon e baaba en mon. Onon waɗon rôle mon on côté maɓɓe, wota on jogitor ɓe ɗum, kamɓe hay si ɓe jogitorii on ɗum. Ta haɗu okkoron ɓe, direct ou indirect, wota haɓu jokkoɗon e maɓɓe, direct ou indirect. Si wi'aama indirect, si tawi on waɗii direct ɓe jaɓaali, rewree goɗɗo goo okkoron ɓe ko faalɗon ɓe okkorde kon, nelon goɗɗo hara o yottinaali hay innde mon. On faami yewtere nden? Onon si ɓe sonkii, wota on sonku. Si ɓe seytinii, onon fanke. Hiɗon anndi ko pellet ɓe anndaa woni. Si ɓe annduno, wallahi ko ɓe du'antonooɓe on bimbi e kiikiiɗe, "E boobo, yo Alla waɗu barke e ma. Eppa Alla faaminii ma ko haani faamude." Wallahi ɓe haanuno weltorde on. Hiɓe haanno fii wonde fier, ɓe heɓii geɗaljo kelɗuɗo. Tata mo si ɓe accii, ɓe feƴƴinii, ɓe accii on ɓaawo, ɓe anndi ɓe accii neɗɗo tawhiidi, neɗɗo du'antooɗo ɓe hara du'a on jaaboto. Parce que eɗen anndi du'a mushrik jaabotaako. Du'a mushrik jaabotaako. Wa ma du'aul kafirin illa fi dalal. Donc, jooni non, hiɓe haanunoo weltorde on, ko Alla anndini on kon shirku moƴƴaa, Alla arsiki on kadi pottitagol ɗum. Haray tamee ɗon, wota on nunnan ɓe ɗum abadan. Abadal. Si leydi ndin e kammu ngun hiɓɓondiri, si ɓe ƴettii laɓi ɓe waɗii ka daande mon, ɓe maaki ɓe hirsay on, wakkilee ɓe hirsa on haa ki korsa, haa daande nden taƴa. Kono wota on change few ɗum ɗon. No woodi piiji ɗi négocietaake few. Y a pas à négocier. Hella ɗon on ko woni tun war ɓay koy bee baaba en mon, onon on yewtiray ɓe needi, ɗaɓɓon ko walla on yewtugol ɓe, koni yo ɓe accu ɗum ko shirku non. On faami? Haray ko ɗum waɗoton, inchallah. En torike Allah, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni fewnoowo mo o faalaa. Kanko woni majjinoowo mo o faalaa. En torike Allah yo Allah fewnu en, fewnana en ɓe baabiraaɓe men. Yo Allah anndin en, ɓay anndinii en shirku no hulɓinii, waɗetaake, o arsika en pottitagol, o arsika ɓee baabiraaɓe men ɗoo anndugol ko ko ɓe woni noddude on onon ɓee ɓiɗɗo maɓɓe e ndee huunde bonde shirku, anndina ɓe ɗun ɗoo moƴƴaa, Alla pottina ɓe e muuɗun. Kala wonɗo e shirku yo Allaahu pottin mo, kala waɗɗo shirku yo Alla arsiku mo o tuuba, o yagga, Alla yaafoo mo, kala mo alaa shirku yo Alla danndu mo waɗde shirku. Aamiin. Haray ɗun ɗon fijirtaake, ɗun ɗoo fijirtaake. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khayran. Si faljere woni mo, haray ko mi woni ko falji. Si yaadi e sawaaba ko immorde Allah, bi mannihi wa tawfiqi. Haray en yettii mo, en torike mo yo ɓeydan en. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.